Centro Social Autoxestionado Fresco apoia incondicionalmente o Festival das Brétemas. Contra a farsa municipal, activismo cultural. Unión, acción e autoxestión. Gora Brétemas! Gora! Todo o frío nos osos, todo o medo está na terra, pagando filliños nosos, teñan patria sen miseria, alalelo, ai la lelo, alalelo, ai la la la, alalelo, ai la lelo, alalelo, ai la la la. A que noite foi, a que noite aínda está, o que o frío doi nos osos, a primavera virá, somos pobo que, má coma nunha bondad, buscamos o fin do inverno, buscamos a libertad.